Talabos telong rifle hele lapen hele mo kereng kelong pon. Sang tilang so Baptist Church along 31st student prayer meet kapaman po. Pabitro rong piapan iya manghoy pipo nangji nilibiut. वो सिग्निफाई के ट्रक सेरनी आर्नी तेली पर फाई के थमना चिते मा पर मालम खटखती पुलिस स्टेशन के पारलपन तिला बस्ती पदी मलंग किरी का कुरुगा साई देंगपन लास्टहुड हेले ला पेना सन हरमु लंगपन लाहाया हरमु मिरसेरा बगाना लंग सिका पातु दाम पोसी चिनीपन लंग आलांग तुम के लंगपन हरमु लाके 303 राइफल हेले एवं DBBL राइफल एवं 34 NOS 303 केरेंग हेलियामु 7 NOS 22 केरेंग हेलियामु 47 NOS ब्रेक जामा सिलिबर हेलियामु 7 NOS 12 बोर्ड हेलियामु स्कोप इसिला पेन चार्जर क्लिप के थम लंगपन Laso long kacir abdun bang hini abang papan ingnang pon long lo amen lake kabil Ubdin Laskar Artaning Kanikora Hini son of Kajam Ubdin Laskar village Ramnagar PS Sonai district Kachar present address Tilabasti Khatkhati Lapen Manik Ali Artaning Kanikora Nerkep son of Najim Ubdin PS Dhola district Kadarang present address Tilabasti Khatkhati Labangso Kakuruga Sai John Das APS SDPO Bakajan OC Khatkhati SIUB Raju Dora SIUB Atikur Rahman SIUB Rajiv Bora SIP Sorgiari CRPF C20 Camp Bakajan Lapen Khatkhati PS Stabe Hin Pensi Cipari Deng Pon Lo Hanjang langsung pen Jepson Rong P Report Malong News Numbering ko phone nilip constituency sang tilang so Baptist Church along student prayer movement pen patir piponsi student prayer meet kapaman pon student prayer movement achun bang high synchro pen kapachini pon labang so asai laki surihini retrok pen si pangching pon lo ningkan isi along phongni si paman pon bontang kong malam corona bur pen ajok ningkan hini ke paman pon long ledet lo peningan si puthol labang so asai ingdeng thongke brasian ke jok deng punthu long lo labang so asai ke deng pon laki kacharli osomara tumate non het jong HSLC asalang ki unduna to aphan aning ke parong pon apen Kardom biasa isi jasa medeng pon. Anpar dah kecar dia osomara tum koson si arna pen gian la pen ke thege dengan to aphan ka cingki ka thanaman ki pi thekjima la pen kecar dia ana ke baprang don thekji aphan si jasa med student prayer meet paman pon. Bang somia thipi desiring God wisdom knowledge and understanding ku en pon si than bang manik soning ti taro pastor chukela pastorate pen kecar dia osomara to aphan klardak pen mesen gian alam than pachini pon. Chukela pen amirason terang report Malong News. Speak lo nang itum na chitong policy la bangso student prayer movement laki itum ke Charlie Osomar tum han just met laki itum ke la so pining satlang so ini rain ko rahini satlang mitre ka satlang ki una tum han just met ke la tum han si tum ardom pilo la pen tum han ning pirung lo la pen la bangso student prayer movement laki 2006 an ningkan pen si ni tum establish lo si ningkan hini ne ni tum bilong le dal lo do na join ne la si pining an bang ke indeng thong kep rai si ke chok na ke chok lo la bangso program la si so a program ni tum mainly ni tum ke deng pon la ke somar tum phan pure thia hi kha chot kali bon sme arnam phan chini nai la pen la tum moral value chini si pure thia long munit atum phan aman pi theng nang ji theng pi theng prang pure thia long me sen pen reng dok reng ni pen la tum do theng nang ji la so phan si ni tum la bang so program ke bi pon prang ke ni tum dai huri la pen la pu silunian ans me kowardam bos me la bang so ningkan hini ki bi pon thek the join ne pining bang ke ni tum proper chuki hola students at tumasi dati tong botai cholo churuper pig lo la sila bangso program ge la hello la ke interdenominational sila bangso program along ke kadu kave Christian church kali akaprek faith other faiths mane akaprek akikroy adhorom ke kroy tum suminang chitong dun to athima ladak ke only religious alam chot kali pure thea not alam sitan pon la sidak pini ke rengma tum ta do adivasi karbi sene do lopen dak ag tum pensib do baptist tum do BCI pen do la pen la dak revival Christian tum pen ta do la pen la dak presbyterian pen ta do la pen da catholic pen sene do chopar pig lo la ke ni tum akimang la han lo ni tum do tik an la pen munitum le un edet busmi tum apina claim dun sme
labang so program man ki do wer nang ji pusi tum matha pono lapen itum ke wang ji lang an mang ke bini ason an so se ki pimme ponjia phasin tum bor ipon ini tum aprang ko ke nitum ningkan isi pen batahi di sini tum labang so program ti pono ke chengsi la ke haviali exam aprang la pen api bang ke annual exam aprang si la so program bi pon pono bos main no na bang ke nilitung pinang an claim rapid bang pi bang ku tung break jam gitu pen jok si no na bang ke nilitung ningkan si pen Wasing ni Paikrenar kebarni Dipu Press Club asai hemalong nile biura hin pen rang kya mai ke pha padupon alang nitum kaning jepon ke ningkan thongkep ne dolo numbering ko rapon nile bahawara pan kar biang long autonomous council kachari ke theke dingatum EMR pu ki pipon pe lasin nile biur pen kachuning repon nile bahawar pen BJP rat pangri pen kache toidun MSC ang hoy chepalong duna bang ko bobitro rong pia pan kar biang long autonomous council kachari ji along executive member mate thi hek pen EMR pu pek pon vek nang ji posi kachuning ri padupon non ke bang ji wasing ni phaing ko yarni kar biang long autonomous council kachari ji apan MSC abang ku bang pidoan or taking mate seme dengko lashala sohura jai megalong amat si numbering ko rap ho nile bahawar ka chingthor ji apan pabitra rong pia phan EMR pu ke pe convek ji apan kar biang long autonomous council abarim CEM Dr Tuliram rong hanga phan nile biura hin pen ar sekjek pen kachuning ri padopon dipuben dharam singh rong pha report Malong News constituency youth boy pen ini perang ke mai ke pha ponang ko balam the lapelo de nitum nilip constituency along kram tang ningkan thong kep pen nitum long EMR pu nitum pinyar ni da nitum chomat long lela asi pini perang ke mai ke pha pon lapelo je nitum non bangso 2022 KAC killing along अथे के रूलिंग पार्टी पहाय नहीं पुपेने तुम बीजेपी पार्टी से में पहाय पोलो असली तुम अकी मैंग लहलो किरम तंग निकान थों कैपेन समय तुम EM लोंग लेlang lasi non kebang ji lebangso aningkan pen ke ni तुम pan EM arpuna ang pipon bag नहीं बुसी अके है डॉक्टर तुलिराम लोंग hang lapen अके है डॉक्टर हिमंतो बिसो शर्मा हां समय चुनिंग रिपोन पदिक्रिम लो ada ki kiram tang kan thongkep to se ni tum EM ka be pen kado ka be chini kiduk kisung ka siksak kado be rat se men thek rong lo agar ni tum nilip constituency ayut hoi pen kachuning ripon apa tha ni tum han thangna RD ave ba RD pipon pilat pulote nito kibangjiar ni thedum akachisong keng kam same chiyor pon angkok bu basi nito nilip ari soi jang hoi pen same ake hai doktor tuliram long hang apa same pachini pon lo la pen akang tu yang deng kija tu ma same pachini pon lo to ini tum nilip yud hoi pen pachini bang la no athe Genesis constituency pen ke nilip kai silo ba khinai asi ne tu mak nilip yud hoi pen ka chuni ri ba te pachini ala me la KCC ki jaba ake hai tuliram long ha ne tum han no ne te bang ke nilip balong la me ne tum han EM piponai jongsi nilip balong Petrol pi han EM pipon pele ne tum nilip yud hoi pen me achi songang deng me te pon ko la pen ne tum akisung ka do beta thek rong je adoga veta nilitum nindi bara akisun akiduk yake bang udina thekno sta people opini KCC ki jatu ningkan thong ke par data ne tumhan ye ma nang pipe prang singot kro hot pilo la chekloyon truck da ne tu pini anda EM ku pigo solo ne la ne tum thekno la ni bara las ye tulirang long hang alang tumhan tuning rilo non hu bang ke ne tum la bistari kala ne tum seme dengko nasi bangso aprang netum board avelo nini thomelo nasi naso aprang netum nilip MC witrorong pihas kame netum han EM ponai ji mesen EM pe konang ko netum nilibara thana pachim thorji han pa kisum du kado veta chipajok ji phan ala netum pe konvet ko si netum hoibe खासिया खे तुम यूनाइटेड खासी पीपल ऑर्गेनाइजेशन असम हांग के पथे
Nizang Karbi Anglong Lakha ke Thom Chin Thong Amasi constituency ke Parlo Umla Pero Ditiram Holalong Karbi Anglong Arlo Kedo Khasya Kedo Anchingrum Pen Isitiri Piame United Khasi People Organization Asong Sengpon Tang Labang Song ke Sing Ame Along Genleng Ratane Convenor Pen Meke Phalam The Jai Pon Siabarim Border Chairperson Pius Sten Pen Me Chipahem Phupon Labang Song Lake Karbi Anglong Arlo Kedo Khasya Khe Atuma Phan Kelang Kalanama Te Kisung ke Photo Antame Karchak Ponji Asong Lo Non ke Bang Jarni Pen ke Labang Song Arlo Pen Si Cultural Asong Tame Pedo Pon Pola Pen ke Ajada Son Tame Labang Song Pen Si Patirpi Pon Po Se Me Along Cheparai Pon Lason Thak Thak Si Non ke Dam Tangar Ni Karbi Anglong Autonomous Council Kilig Along Khasya Khe Kiduk Kisung ke Chetong Along Tame Prabjin Pen Ritarlip Si Mesen Pen Ka Chingki Chethan Pon Pen Monon Phila Posona Kisung Abi Dejia Phantame Chingki Chethan Pon Lapen ke Ajak Dingklo Epi Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Toxicap ke Playing Ahut Puthot Khasya Khe Pen Nominate MSC Long Dun Wekji Pusi UKPO Abidisar Nebel War Pen Ningchet Hedam Lapen Karbi Anglong Angtang ke Do Khasya Khe Tum Tame Non ke Bang Jarni Pen ke Ing Samjin Pen ke Do ke Thakjia Phantame UKPO Pen Sai Deng Pon Pola Pen ke Tor Program Ati Adon ke Dam Pen Ka Chingki Chingwa Jia Phantame Chingki Chethan Pon Poposi Ningje Ponom Sabai Ben Bong Imrong Pi Report Malong News Jurolo kado we arat atuma pan pini nipai krener kap pusiga ciklo surini rengko rehini ladak umlaper kapatualong klamalong United Khasi People Organization wa asong cingrumpet kacingrumpet kajalangpet aja khasiatum asong lo lasi longri hawar lapen ke kedu kelak mate ke podat kisung dat ke po anatuma phanta kelang cari ponja phan adaito en ponlo lasi lebangso ad hoc amei mate bangso komiti abutak kelang cari dunangji pura presiden non amat ponsngai lang ratane phansi arpu piponlo lapen ad hoc bangtrok atum a member do ponlo lasi lahai kadongo we aputak kisung kiduk kipo mate non kedam tang election rong pli arat ladak cintong homustielong umsder lapen pedeng telek lapen ke umlaper umat jolahaya arong arat atum bot kijok dunlong lepen kamatha kisung dokoklo silahai setame angsong natu mate kelang cari tumaphan kiri tarlip ponjia phansi asong atum daito en ponlo lasi sondak taksi punihang jadi kendeng natu mate amreng humusti anatu kedo acumanga korte atum jokta lahai ning bibedet pen isiwet kedo pontek dia phan jokta nilitum asong pen lahai kiri tarlip ponjia phan daito en ponpo pusi asong tum matha pon pen klem pon popusi cecak pon lo kasi kijut si nelihin pen kipudunji thanga sonawe churu parlo la ke bang anatum la pen piniar ni labang somme mate labang som hang ke tek pon ke bang jiar ni khasi pen nang nominated MSC ke long ji nang tum ning ki thedoma delitum kidam tang ladak umlaper auditorium holalong kithe geding atum kachicha kateng pulo tangte nelitum phanta nelitum asong na thupen nominated MDC ki hangji do lapen longji putaning the athema nelitum tame kiduk kilak comangatum khasiatum lapen pregjam nelitum ajatiang bong kaching thur ya warsai nelitum phanta ning jinsosi labang so apus ne piji pusi ning thelo pen CM tuliram bong hang han tuning rido ma nelitum prabjing pen pini penap labang so kapin puralu pidamji
lapen nilitum pinpura lu pidam dia pantame nilitum amunit cingwai adlu. Nang litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.